Hello, sopite ho. Tuni nikhon jong gollui thusim khat na ngai kit tau hite. Masang laiyin kho neocha nomtah khat hi ana umin, akhogal uva chun luipi khat jong ana longe. Agal langa chun eimite kho neocha khat jong aumin, hiche kho teni chu keng lama jong kilena pha ahije. Thusim a hin amin ho jong akisei tha pon, ihet theina diu le asei nop jepna din chapangnu min hi Lucy tin ana minvo hite. Nikhat Lucy pan jong athangkam agave tan ahile, vangphat umtah in ngalchang lentah khat hi ana o e. Chuphat in aman jong akhosung mi phabep le atu abe ho chu apuijin, sa chu agapot tauve. Toh le tham khoh laitah ahijeh chun apan jong achate ni komin, nangni ucha, nanite kholamin gache lhonin lang, sa themkhat hi nani gathah lhonin, vadung khu naphah lhon teng, lei kido khu mut thim ahitah jeh in, khatveiyin lemkhom jeng lhon hih in, khat lem masa lhonin lang, chuteng khat alemdoh teng, khat lem kit lhonin, nache nache lhon le mun khat a khu lam kika naphah lhon ding ahin, chuteng angim jo langa khu nache lhon le nanite in nalhun jeng lhon ding ahije. Amavang lampi akhul jo lama khu nache lhokha lhon le lhominu in nalhun jeng lhon ding ahin, kichat umtah ahije tin alampi umdan ho chu aseipeh in alamhil e. Hitia akihoulim u chu bang panga konin guhthimin lhominu chun ana ngailhin, apa thusei chu ajahdoh phat in ama jong kinotah in akinunglen, ama in jotna lampi chu ngimselin ana lhou tan ahi. Jingkah an neh jouvin Lucy le anaovin jong sa chu apo lhonin anite kholam chu ajon lhon tai. Ache che lhon le vadung apha lhon tan, apan ahil lhonna bangin Lucy chu oltah in alem masan, alemdoh phat in anao ahung lem kit in, pasal ahijeh chun akicha pon, a u komin, He u, nang vang nakicha se vale. Hitia hi lem ding ahi, tin chuhhel hulin gangtah in ahung lemdoh tai. Chuin a un jong anui pumin, Nao, nang vang lei lemdan nathem lheh e, tin agah pahchan, amani ucha jong ache paipai lhon tai. Adangchah lhon teng lampama vacha twi hung long lho chu adonpa ji lhonin, hitichun kihoulim toh akop peh lhonin ahile, amani jong lam kika umna mun chu agapha lhon tai. Chun Lucyin, Hoilam joh hi ahitadem o? Hepa chun, Lhominu in lampi chu akhul e, tin, akhul jo jong hila aumpon, tin lungkham tah in ahin sei e. Chun anaovin jong adonbut in, Angim jojo chu heni te in lam ahi ati hilou ham? Hilam joh hi angim joh e, he u, hungin che hite, atin, Lhominun alampi ana suhngimna lama chun ache kha lhon tai. Amani ucha jong ache che jeng lhonin ahile, in khat ahin mu lhon tan ahi. Chuin amanin jong gala konin, Heni, heni, tin asam lhonin ahile, hon sung langa konin Lhominu chu ahung doh in, Boi, koi nahi lhon hitam, tin ahin dong e. Hichun Lucyin jong adonbut in, Heni, iti neihet lhon lou ham? Lucy le anao kahi lhon e, tin apan sathah a ahin sol lhon dan thu chu aseipeh e. Anaovin Lhominu amu a konin hoimo asa lheh jengin, He u, heni tah chu kagel toh abang mo val jenge, ahoimo dan chu anahkui jong asao kit nalai set e, atin athim nui e. Chuin Lhominun jong ahin donbut kit lhonin, O, chuti ham, kipa um behseh jenge boi, hoi chu ham sa chu, atin ahile, amanin jong sa chu ape lhon tai. Chuin Lhominun jong ajah lhon a, Nangni insunga nomtah in ana kicholdo lhonin, keiman sa hi hin semdoh tadinge, atin, sa chu intom langa achoiyin, aselin aganeh chai kei tai. Aneh chai phat in ama jong Khat teni uchan aginmo louhel nadin, amai ho akiphet in, sa asel a neh jeng chu ahetsah poi. Chapang teni komin, Boi, khatvei chakhat hung lhon a, tujan beh geh den jeng lhon tan, jing teng nomin kile kit lhon tan ati. Tulai gojuh nom phat jong ahin, injo le lamkah tuikah a boina tohpa kha lhon in ati, atin. Anop thu le ada thu jong seisah louvin, ucha teni chu jan khat geh din ana chonsah tai. Hitichun nilhah an ho jong ana khom un ahile, chomlou kah in kho jong ahung jing pai tai. Lup ding ahin ti lhon phat in aman jong Lucy komin, Boi, nang nungah nahitan, tujan chu nachangin geh jeng tan. Nanao hi aneo jep nalaiyin, keiman hin gehpi tange, atin. Lucy chu khangphei chunga agehsah in, anaopa chu aman lhong laiyin agehpi tan ahi. Jan kho ahung sot phat in aman jong chapangpa chu alu asepeh in ahile, chapangpan jong na asa val in, ana e tin ahung peng jah jenge. Chuin Lhominun jong ahung pen kit louna din chapangpa chu ameh alih paipai tai. Anaopa hung pen gin ajah jeh chun Lucyn, Nao, ipi nati ham, tin aga houpin ahile, Lhominun jong adonbut paiyin, thokangin ape, hinte, Lucy boi, imu tan, jan kho asot tai, tin ahin donbut e. Lucyn jong imut ding tin akilhim pan tan ahile, Lhominun anao thisan achop gin ho le atahsa aneh gin ho chu ajan akicha lheh in a imu thei tapoi. Ga kihei a, ga vet ding jong, injo le Lhominun kei jong eithat khante, ati jeh chun akichan, aki imut lhemsah tan ahi. Hitichun kicha tah in aumin, imu thei louvin akithing khovah jenge, ache lhonna chu ani kom ahilou dan jong ahethem tai. Jingkho ahung vah vah in Lhominun jong Lucy komin, Lucy, nang nungah nahin thouvin lang, mei gati in, tin asol e. Lucy jong thuphalou helin akithoudoh in mei chu agatih tan ahile, lungthu chunga anao go ho Lhominun ana koi chu ahin mudoh tai. Chuphat in ama jong alaina val in kitem jou louvin ahung kapdoh tai. Chuin Lhominun, Lucy, ipi dia nakap ham, tin ahin dong e. Chuin Lucyn jong adonbut in, Heni, mei khu behseh a kalhi hung soh ahi bouve, tin ajou jou aga sei e. Hinlah Lhominu chu ngol louhel ahi jeh chun gangtah in ahung thoudoh in, Lucy chu aman tumin, kohsung khat a khumin, inting vum a chun akhaisang tai. Sa le nga amu lel phat le tha a neh kit ding ati jeh chun athi louna din ahen in, ama jong gammang lah a sahing le ngahing ho gahol kit din akipatdoh tai. Lucy jong apanpi ding koima um talou jeh chun kinepna ding neilouvin achuti kaka jeng tan ahile, akomin naichim kiti juchakang ho khat khu ahung vahlut e. Aman jong hiche juchakang chu amu phat in, lungset tah in nei kithopin lang, kakikhaina khao hi neipe tanpeh in, tin mitlhi pumin panpina athum tai. Avel vel a mitlhi puma achuti seisei jeng phat in, juchakang in jong alungset in akikhaina khao chu ache tanpeh tan ahi. Hichun aman jong kino tah in akeng kikanna khao ho chu asut lhamin, hajamin ajam tai. Kino tah a lhaitho jeng ahi jeh chun ama jong mathimin akho chu agalhung tan ahi. Anu le apan jong achate ni hung vailhun teng, lou lama che ding ati lhon jeh chun, khohe phalou helin ana ngah ngah jeng lhon e. Chuin aman jong lampi ache khel lhon dan thu ho le Lhominun abol lhon dan jouse chu anu le apa komin mitlhi long pumin asei tan ahile, anu le apa jong Lhominu chungin alunghang lheh jeng lhon e. Phuba lah ding ati lhon jeh chun amanin jong Lucy jaonan uichalpa le kelchal avah lhon chu apui lhonin, Lhominu in lam chu kino tah in adel phei tauve. Amun alhun phat in apan jong aji le achanu komin ahtui, sihmisan, chenai, A-e, chule nang him ihol gangchel diu angaije, atin, hitichun amahon jong kino tah in hiti ho chu ahol pan tauve. Vangphat umtah in gul thase khat jong akimatdoh un, athil ngaichat jouseu chu akimu cheh uve. Aman jong hiche gul chu tuithei sunga akhumin, chule ahtui chu vut lah a aphumlut kit e. Chennai te chu lupna chunga akoijin, Sihmisan te chu tinu thao lah in akoije. Chule a-eh tui chu lhung laiyin akoijin, Nanghem chu in bangin ajep kit e. Suhtum ni jong alan, in tom lam kot pangin akoi kit e. Lucy khelin kelchapa chu kot kohbong sungin akhumin, in tingvum a chun akhaisang e. Chuin aman jong juchakang komin, Lhominu ahung teng Lucy ahin houpi masat ding ahin, chuteng nangin Lucy o bangbanga nahin donbut ding. Insung ahung lut got chet toh kitoh a, kelcha kikhaina kohbong khao hi nahin chetanpeh ding ahi. Chuteng kelchan jong kot hi aboh honga, Lhominu kimusah louva jam paipai a gakisel mang ding ahitai, atin. Ganhing amat khom ho jouse le gancha in kipui ho chu abol diu cheh abanseipeh in, uicha chu in noiya apansah in, Lhominu suhtum tenin kema kona ahin vohlhah teng nana pelih jeng ding ahi, tin aseipeh e. Abol diu jouse aseipeh chai phat in aman jong aji le achanu chu in koma khul lah a chun akiselpi tai. Phat chomkhat jouvin go nasatah in ahung jun, nilhah khojin kon jong ahung hipai tai. Hiche nikho chun Lhominun jong sakhi lentah khat hi ahin kimat in, thachol tah le dapsah pumin ahung vailhung e. Chuin Lhominun jong, Lucy, kot hin hong o, kakhop val e, aga tin ahile, juchakang in ahin donbut in, nangin kohbong sunga neihena chu iti ken kot kahung hon thei ding ham, tin ahin donbut e. Kot asot hong got laitah in, juchakang in jong kelcha kikhaina khao chu achetanpeh tan ahile, kelchan jong Lhominu chu demlou helin kot aboh hongin ajam paipai tai. Lhominu jong athalah akisep lhu jengin, kelcha chopdoh lam jong aheman poi. Ama jong lelsasan akithoudoh in, dap asah val jeh chun mei ti masat pen ding atin, mei atih tan ahile, ahung koudoh phat in, ahtui chu ahung pohkeh in, amaichang senan ahung kinei jeng e. Lhominun jong alel lheh jengin, amai chu gangtah a phitlhah ding ati jeh chun, tuithei agamaijin ahile, tuithei sunga gul um chun ahin chu kit e. Ama jong apeng jah jengin alel val jeh chun, lupna a agakijam in ahile, Chennai te chun ahin bolchah kit uve. Athoh lel val jeh chun, ahung kilih lhan, lhung laiyin akipeh vel jengin ahile, a-eh tuinang chu ahin kimainat kit e. Chuphat in aman jong a-eh chu thih ngim ding atin, in bang chu ajut vel jengin ahile, Nanghem ahin kimai at kit e. Chuin aman jong akhut chu thaonu ding ati kit in ahile, Sihmisan te chun ahin pet kit uve. Aman jong na asa val in, in tom lam kema chun alhaidoh jengin ahile, suhtum tenin ahin jep kit lhon e. Hichun aman jong na asa val in, akiseh vel jengin ahile, kem chunga kon chun akilih lha kha tai. Hichun in noija ana pang uichalpa chun khotona beiyin Lhominu chu apet lih tan ahi. Chuin Lucy pan jong galjona vetsahnan Lhominu lol chu atanin, aluchang chu ahin kichoiyin in lam ahin jon tauve. Mi jousen ana thet cheh vang uva, akichat jeh uva alona jeh ana het lou u, Lhominu ahin tha tah jeh u chun, mitinin Lucy pa chu galhangpa tin akou ji tauve. Thusim chomcha iga sei u chu hichan chun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.